Where are you getting the audio from? Audio. Are you just taking the normal? You don't know where the audio system is? You know about the audio here? The audio system? Yeah.
kore ke u whamanumalo atu peihi tala o whaki kakato. Tōtou whakatapua me ko top tapun. Tō ai whenga maari e koini ke u taritari ki mōtō. Taritari makehe, si o mātua, alilia mafi, ake siu mei moana sika here. Kai mā, kāinga, moi mahe. Taritari ke a Fremont, ki whita lai mā na whāmiu. Kai mā si kau whai whikau, me ngai whunga waka, kau kau ngā, kau whakataha. I aha mawinga koe. Ki whakamalo ki alilia, e ne tāri. Ki whakahekaheka, ai ui maa noina e o tua, o na tari i o ki ai, ke na hoko. Koe Husepani, koe mo wife. Whamalo ki alia, e ne tāri. Whawhono atu, ai na tari i o ko ia, i e tumutumu e lotu ai sesi, ko e whilaulau o Eukarisia. Tau whatata kāto mai i hea honu, ke tau kōpōpe, whatape mai mutua koin, ke tari i o, Primone kai maa i ria, e Sakamet, o e Nofo Mari. E tau mai a, ko e hui e lau aho. Tau mai a koe ui e lau houa, pe lau ike, pe lau mahinu, pe lau tapu. Koe whakawhai o toa ke na hui i a honu. I ngata o e na mohu. Pe ko tau whatongi a ia, i e loto tau whai, koe tau tokoni pe, i lau ke na kuke puke mako whi moni ko ia, ke tau whamawai pe e he mako. E wa wha e tamai mai a o me la marima oni oni. O me ke whia te mātalo a e ki. Ki mua ke tau whanonga e wholawhalaka e mai e Eukarisia. Tumutumu ai e Sakramenta o e Mari. Tau tumua sivi ai tau mohui si kau ngā whanonga i e tui. Angai taimi na tau he mamawai me whinangalo e o tua. Tau tumua hanga ki a teia kore whakamore mone, ko hiki tau tonga tau, ke mua ia e whilau. Yeah.
whakailonga o ofa Kristo ki hono siasi. Ongona ngai mau kore, mo loto ku mau whai, ma whirimone whiwhit, kai maa ariria mawhi a ke siu mei moana si ka here. Tōnga i e na whalala ki a whiona, pia mo e na whi whalala aki, o whaia i e na tukupa a e na whi ofa aki i he ahon. Patawangi kakatoa e ngahi aho e na moui, e na whamoni ai be, ki he mooni oi ofa koia. Mau korena kupang, ia ses Kristo ko alo ka ako mau iki. Koe whalafola, se nesi wahewa. Pea whalafola ai eki o tua, o koe kai lele ki he tangata ke toko taha. Ka ngauhi maana ha tokoni ke āmoia. Pea ngauhi ai eki o tua, me he kele ai whangamanu kotoa pē oi whanua, pea me manupuna ki he kehe oi langi. O Naomi ki he tangata, ke wakai pe koe hahingoa tene ai ki ai. Pea I longa hahingoa ne ai e he tangata ki he mea mo ui takitaha, ko hono hingoa lewa ia. Pea whakahingoa e he tangata ai ngahi whaahinga manu lalata, moi manupuna oi langi, moi ngahi whaahinga manu kai wau. Ka ki he tangata na e kai tene ilo hatokoni ke āmoia. Pea whakatoa ai eki o tua ki he tangata ha mohe mau, o ne mohe. Pea na ane unuhi hano hui waka e taha, o ne whetongi kakano ke ma opo. Pea koe hui waka na ane to'o me he tangata, na e whao aki ia ai eki o tua hawhe whine, o ne omi ia ki he tangata. Pea pehe e he tangata, koe whai koeni koe hui me hoto hui, moi kakano me hoto kakano. E whakahingoa eni koe whewhine, koe uhi na e to'o ia me he tangata. Ko ia e tukuange e he tangata e ne tamai mo e ne whae, kai pikitai ki hono waifi. Pea tēnā hoko koe kakano pētaha. Koe wholofola tonu ia ai eki. Whakatai e o tua. Ki he katoa ene whaka
wholofola, loma vai tahawa. Ko eni e ka inga, o ko kole ai kia te ki mō tolu, ko i vea i ngahi alo ofa o ngongofua ai o tua, ke mō atu homo sino ko i whilau la mō ui, mō mā oni oni, mō lelei ki he o tua, a ia ko i ngā ui o tau, mō ki mō tolu ke whai. Pea oua na a whakatatau a ki mō tolu ki he māmani. Ka ke mātu a ki liliu a ki mō tolu i whakafo o ho mō roto. Koe uhi ke mō ilo pāua e whinangalo ko ia oi o tua, a hono lelei, mo hono anga, mo hono hauhaua. He koe vea i he ofa, ko whaaki kia te au, o ko tara atua i ki he tangata takitaha ko toa pē o kia te ki mō tolu. Ke oua na a nele lahi e ne mālohi kia te ia, i he mahalo o ki toto. Ke ta e māloaloia e ofa, whihi agi e mea o ki kowi, piki maa pē ki e mea o ki lelei, ke mō whi ofa aki a ki mō tolu i ofa whakakainga o mō wheloto lelei aki i whi apa aki kia te ki mō tolu. Oua na whaka piko piko i he ngāwe, ka mō loto wā vela o tauhi ki he eiki. O whiawhia i amanaki lelei, pia whaakataki i he mamahi, pia mō o whakakukawhi i he lotu. Tu whake ki he masiwa o tau ngai kaina maoni oni turi ki he anga o whai. Tā puaki a ki nāo tolu o ku whakatanga a ki mō tolu. Tā puaki pia oua naa ka pia. Whiawhia mo ki nāo tolu o ku whiawhia. Pia tangi mo ki nāo tolu o ku tangi. Ke whelota taha aki mō tolu. O hua na atokanga ki ngahi mea mā olunga. Ka tataki aki mō tolu ki ngahi mea mā olalo. Pia oua na amu whia poto i a te ki mō tolu. O hua na atotongi ai kowi. Aki ai. Aki ai kowi ki hataha. Whiwhiri ki he ngahi mea o kulelei e ao e takai kotoa pē. E ka pau e whaalawai, mo ui me lino pē mo e takai kotoa pē. Koe whalafola tono e a ai eki. Oh
se su e kau santu si. Pea nau whakataha mai rewa mō ki nau tolu. Pea hanga he tawataha ia te ki nau tolu koe tufunga lao. O sivi ia se su aki a ele whehui ko e ni. Tangata eki, koe whekau whe he lao o kulahi taha. Pea peheange e se su, te ke ofa ki he eiki koho o tua, aki holoto koto, moho lau maari, pea moho ata mai koto. Koe whekau lahi taha en, pea mo tuu ki mua. Pea koe hoko hake ki ai, o kuta taupe pea moia, te ke ofa ki o kaunga api, o hangepe koho ofa ki a te koe. O ku whakate whitu, i he ongo whekau e ua ko e ni, ai lao a Mosese, pea mo e ngā whahino hino ai kau palo whitau. O e mō le tonu ia o e ki. Kai ko ki wha o kou se si ki whai mari i he tumu tui pe mai loto e se si kou hi koe whaka apa i e se si ai kaunanga pe koe tamai o eiki pe amhono whamiri o si i mari mai ki i se si ka ofi whamalo pe kia Arilia, kai maha whamiri. O malola iaka, lau tāpua ke sisi. O loto tō, kai whai e fuakau na whamari. I e tumu si tui ko ia whirimone. I o whewhe ne tui ka. O malola iatu o whamiri. Ko lawe i atu. Ko tui ka pe seti lahi o mō tolo mō mea mahe ahoni. Me ngai funga waka ke. Lawa pe ke whakatoka ngai kapu. Kore whamore atu pe. Nā ngari ku e sia o tui. Ka wofi whamaro pe e moto. O mo si i. Loto lelei pe. Ke momo i hake. Tari i o koe ni. A alilia kai mā whirimone. I he tumu o e ki tui vai. Pea, ki whamalo pe ke Arilia, na whenga pe ke whakamahino ke Arilia. Arilia, kai ke hapuhinga e taha mate e sisi ke katolika. Kai ke hapuhinga e sisi ke whai e mari e sisi ko ke katolika e kakai o ki kai katolika. Taha pe hapuhinga e sisi i whai una whakamia, ko hana toko riti, ai mo mea mai. Hangi beko mea nau lawe ke haka mata. Ko e ngā io e ahoni, ki he ngata ama, o e ngā mōme. Ko pore whai e tama. Ke whai e se si ono whakamia, i ne hama whaka aki, a whirimon, kai mā anidia. I whakaof, ia moe mahi a koe hui ai o tua, i hoko e tamai, ia moe whake. Mo osi mea i me, si kau ngā whono, mo mea i me. Ai alu e kai ni, ia te pāku si ia, ai nofo mani e sosai i tau ia. Ia o tau kama wahi kia i sesi, ke whai pēo na whatonia, ke pōpō, pe mwako ni kini, pe whita o whirimone na maria. I mahino a ni nao, a e na io i he ahoi. Whamalo mo kātaki, tau whamanga mai. I te teo mai whai. Whamalo la he te whorofora na mo whiri. Na whiri pe mone me aridia i na whorofora ke ahoi. Tau whamanga ki hai.
o alo ma fo mo fo la ke sio ke ne pe ha fe ka o fo la ke mo o ia fe mo ne ka ma ali dia ka pe ka ni ta to ma ka na fo fo ka ka fa no me to si ne si fo la o ki ka ke fa ka ta ai ke o to ha ke te ma ke fe fine ne ke ka ke fa ka ai ka ta fa no ya ka mai na to ai ku i fa ka o i ta como foi aí no focal o hamai quando o ria que tem tempo aí rafefine que fecuma per moita toco aí com vaca oi tanta o faca cauta aí fe cau aqui va ao fiboia é o se faz per moita que fama nato que o se faz Poi come o ene moi na to o mau aki a fi te na fono fa ta mo. Ko to me a fa lo mo. Ta fa e pe ta. O ta o fa ko ma si. Ti no fono fa to pe a me o fa ni a o ni ma ba a tu. Wa ni a fi ha ni mo fa ko. Pe a o pe e pe fa ko Akhirnya tu for waktu di faham ini namanya akhirnya aku faham fikunya aku sepakat di bawah. Betul dia kalau orang mau ini, tapi hanya aku biar dia hosi namanya. Betul nak hosi. Dia hosi yang ia matu. Tapi nak yang for kata mai. Jadi akhirnya mai tamai boleh faham pikir. Io non vuoi figli, si parli di una canoa, sì che la coppina. O fai tocare anche a mai famiglia, ma so sai cambiare. Quando fa un uomo e un uomo in famiglia, anche dove ti una fai. Fa la cosa che fa acqua che da noi come fa e come fa. Dopo che muovo, devo fare tutto un inflaus, poi hai me che lei devo non fare. Per fare una tua fuori la figlia di acqua. O que moa o ofi taha. E ka mawe mo ni ofa ko ya. Te mo ni betala o tau e. O ofa o ofi taha. Ai ofa. Ta whanong e fo fo ho mo. Ai ofa e o tua i no ka kai. Ko kai ni ko mo oni ai. Ai se ofa aki. E mo se pani ni. Te mo mo ifi. Ma pi lo to ma to ka fai ka ko e loi e loi. Mo tau ma o ni ta whanong ke ka mai si ka kai e ko e loi. Tama ini, kalau kita hari itu ofa, kita ini beruangnya, ofa, sepanjang ini berumah. Hai, awal for orang o omi jadi mau, anak fe, kalau ini ada ofa, kita koni jadi mau, kita sama mutai kalau se ofa aku. Kata ini jauh lebih ramai. Kalau kita nak ofa, nanti kita berhenti tok wai atau paling e mama ni iha na te te pe mo te mo sio pe para para te mo fa ta na o ha ne ta ma ni ta o fo ra mo ta ma ai ka ta ni te te ta ma ai no fo mo wi te o tu te ta ma ai mo ka ma fi i be au fi ta va ha me au pe fi te ta ne tu ko fi ya ni fi hai ba be mama ni ko ta ni o fi no ai pe ta He mai mea te kama tāki ki mai nā mō wiki whainata. Te ka bauti mana whakamako opo a te tau e au. Ka whanau ke he mō e rina e mā. Mō e rina mō whini. Ko mea te kama puke ni mō ke ngata anga mō o waki. Ko mō tau ki o tō. Te mō te tau naki. O hangi te o mō te o whaki. O ofa i te mō. Te mō tau maa. Ka mō nia, mō ni ria. O kai amanaki e ria. Hak orang yang tahu semua, yang malah apa itu mesti orang yang mahu asimai, dia awak tu yang mahu. Dia mahu saya nak tak alu baik itu, orang macam ini tahu. Senang faham si kaya off memang itu, faham be saya tahu fatanya, saya tahu fatanya itu kau ni dulu.
whakaofa pito o whina so sai te tau ia. A ngai maheri o whaanga. Nā tōru pene muna pia siu mai e mau i na whaami. Ta whamua ni ka hata kata o i hao. O ta whata ni hawe. O ta hona pia whini mua ni maheri ia. E te mau o tāra te rea ni me whaa. Ia me ta tāma i na mōi. Tau whakarewa ki e o wau e Māori, te a o whawhia ia ariria Ngāwhi a me siu me moana sikahere ka mā whirimone whita e mo mea mai moana. Dearly beloved, you come together into the house of the church so that in the presence of the church minister and the community, your intention to enter into marriage may be strengthened by the Lord with a sacred seal. Christ abundantly blesses the love that binds you through a special sacrament. He enriches and strengthens those he has already consecrated by holy baptism, that they may be faithful to each other forever and assume all the responsibilities of married life. And so, in the presence of the church, I ask you to state your intentions. Whirimone te whita, aliria Ngāwhi, ake siu me moana sikahere. Have you come here to enter into marriage without coercion, freely and wholeheartedly? I have. I have. Are you prepared, as you follow the path of marriage, to love and honor each other for as long as you both shall live? I will. I will. Are you prepared to accept children lovingly from God and bring them up according to the law of Christ and his church? I am. I am. Since it is your intention to enter the covenant of holy matrimony, join your right hands and declare your conscience before God and his church. I, Whirimone te whita, take you, Ariria Ngāwhi, ake siu me moana sikahere, to be my wife. I promise to be faithful to you in good times and in bad, in sickness and in health, to love you and to honour you all the days of my life. I, Aliria Ngāwhi, ake siu me moana sikahere, take you, Whirimone te whita, to be my husband. I promise to be faithful to you in good times and in bad, in sickness and in health, to honor and to love you all the days of my life. May the Lord in his kindness strengthen the constance you have declared before the church and graciously bring to fulfillment his blessing within you. What God joins together, let no one put asunder. May the Lord bless these rings, which you will give to each other as a sign of your love and fidelity.
Hallelujah, Mafi, Akesiu, Meguana, Sikalele. Receive this ring as a sign of my love and fidelity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Filimone Fifita, receive this ring as a sign of my love and fidelity in the name of our Father, and of our Son, and of the Holy Spirit. Amen. I now declare you husband and wife for the rest of your life. You may kiss them. Ja ke loa kai tau motu pufaki. Tau hanga ki tau tamai o toa. Mo ya ke tau mangi lotu. Pufaki na e tamai pik to me ka nanga koin. Tamai lotu e tau nga ke tau tolu. Tau mo ya ke tau tamai. Ma te uteu mo ke tatari lotu ai ne whana. Lord, help Alilia Mafi, Ake Siu, Me Moana Sikahele, and Filimone Fifita to fulfill their human and Christian vocation in marriage. Okumakole ni hetui. Through their love for each other, may Alilia Mafi, Akesiu, Me Moana Sikahele, and Filimone Fifita witness to your eternal covenant of love with the human family. Okumakole ni ihetui. Lord, make Alilia Mafi, Akesiu, Me Moana Sikahele, and Filimone Fifita faithful as you are faithful, and lead them to holiness through success and failure. Okumakole ni ihetui. Lord, increase their faith, their Alilia Mafi, Akesiu Me Moana Sikahele, and Filimone Fifita may see the mystery of Christ's death and resurrection in their life. Okumakole Hetu. Lord, bless their parents, their families, and all who are here. Okumakole Hetu. May all Christians be faithful to the command of your covenant and love. Love one another as Christ has loved them. Okumakole Hetu. Amen.
makole ni he tui. Ai kie tau mai moe makoleni. Tamai e koe ni pe mau ngahi lotu malawa ke whakare hake whata koe. Mumoi whata hake me lotu sika kai koe ni mau whata haka mai. Uka te se Jesu Kristo ko alo ka ko mau uki. Ei ki e kei tāri, whakaloto hanamari e mai e atua, ai mea whina lau mau hapai whiwhia hake ki a whiona. Patawanga i bango o whawhai tamai, malue anga ki mau toluni, ue whakahoko e sākala me tāwe no whamari, u whangate mau kore i a Jesu Christo ko alo ka ko mau e ki. Awange e ka whene mo tō wha e ki. Sio file ofa whakai hoa mari ai ata o ofa whakaotua. Ko ofa e tupuanga o tangata me mo whiwhine, ko ofa hono uita o mahu, ko ofa hono whakakakato ia i he mani. Ko e ofa au iamo hoa mari, ko
hui e sākala meta o e mari. Pea koe sio ataia o ofa o whai gani ki mautolu. Pea koe ia i tunga ia Kristo, o whai hake ni ai ki ate koe e whakawhita inu. Whataha mo kau maanuri o maupehe, maupehe. Pehile pihena kawafa nane te toha foki mo I ku ane te whamaro I ai be ai a whiona. Tā poki wane o angarewa kene kawa ko ngā mo ne pehe. Mo toi pia mo winu kātoa me ai. Ko ipu e ni hau totoa ka totoa iai fua kawa whoko. Ai e lau I kua ma pe tai ngata. Pia rini foki a ko ia poki mo tolu. Pe mo I ka kai ko toa be kai whamore more ia e angahara. Mo whai eni ko hoku whamana tu. Mr. Lenny, oe tu sino mo tata a Kristo ai wa me ki na ke mau tau ngātari whataha. E ki hāngai whai whumoa ki o sesi, ai uro tau ma whala te whunga māmani, koe uhi ke tukure ki nai be, ai wheo who whani I ono kakai. Pe ki o mau ki tāma ko whala ki ko, e maa mau I ki me ko po, Anthony Fisher, Kardinari Maf, si tau whai whikau o toa be, ngai whunga waka mau I hei. Whahinga tapu, ka mui fuaka wā. E
Kai mā, Filimon, Mariria. Te moki mau toroni, ono kātoa. E kia kia awhi, ka wala wangi mau ka inga koe, kua nā toki māno o, mai amanaki kia toi tu. Kai mā si ka inga pekia fuawe, to hike nā māta aia e kuruia o whofonga. Awhi ka wala mai ngati mau toroni ono katoa, to hike mau kaunga mau ai e mohui i taingata. Katamu Maria ka tai tāpō ai o tua, sanga sose whako no hoa. Kau apostolo monu ia, ka mai kau mā ono ni fuawe koe, e nā whakahoi fuaia e a whiona i la loni, o whakawiki ai koe, ka mutukoloria ki o a whio, tunga i o alo, ko se suki i sto. Koe ui ko se suki i sto, ka mone a whio, bea tōto kia te ia. Ko whege nia kia te koe toa ka mai mafi, whaka koe la mare ni. Alangi la ni makoloi whanau furi o tainga bea tainga tā. Dear brothers and sisters, let us humbly pray to the Lord that on these his servants, now married in Christ, he may mercifully pour out the blessing of his grace and made of one heart in love. By the sacraments of Christ's body and blood, those he has joined by a holy covenant. O God, who by your mighty power created all things out of nothing, and when you had set a place, the beginnings of the universe, formed man and woman in your image, making the woman an inseparable helpmate to the man, that they might no longer be two, but one flesh, and thought that what you were pleased to make one must never be divided. O God, who consecrate the bond of marriage by so great a mystery, and in the wedding covenant you foreshadow the sacrament of Christ and his church. O God, by whom women is joined to men, and the companionship they had in the beginning, is endowed with the one blessing, not forfeit by original sin, nor washed away by the flood. Look now with favor on these your servants, joined together in marriage, who ask to be strengthened by your blessing. Send down on them the grace of the Holy Spirit, and pour your love into their hearts, that they may remain faithful in the marriage covenant. May the grace of love and peace abide in your daughter, Olivia, and let her always follow the example of those holy women whose praises are sung in the scriptures.
May her husband entrust his heart to her, so that acknowledging her as his equal and his joined her to the life of grace, he may show her due honor and cherish her always with the love that Christ has for his church. And now, Lord, we implore you, may these your servants hold fast the faith and keep your commandments, made one in the flesh. May they be blameless in all they do, with the strength that comes from the gospel. May they bear true witnesses to Christ before all. May they be blessed with children and prove themselves virtuous parents who live to see their children's children. And granted, reaching at last together the fullness of years for which they hope, they may come to the life of the blessed in the kingdom of heaven. We ask this through Christ our Lord. Padawangi, toka mawai beti modol, ai fie mari ai iki. Kita udah pakai akmo ai merino ai iki.
Having been made partakers at your table, we pray, O Lord, that those who are united by the sacrament of marriage may always hold fast to you and proclaim your name to the world. We ask this through Christ our Lord. shelter
Now the Lord, come and bear your Lord. Now, Bobby McKay, my Philimonica, Maria. May God, eternal Father, keep you of one heart in love for one another, that the peace of Christ may dwell in you and abide always in your home. Amen. May you be blessed in your children, have solace in your friends, and enjoy true peace with everyone. May you be witnesses in the world to God's charity, so that the afflicted and needy who have known your kindness may one day receive you thankfully into eternal dwelling of God.